Saluton. Ĉi tio estas la nova antaŭmedito. Do hodiaŭ estas la parta trudizoliĝo tago numero 1. Kaj mi volas montri al vi, ke en la fervojo pasas malmultaj trajnoj. Do mi volas doni mallonga in noto in antau la medito. Do tio estas se vi volas memoron pri la coronavirus tempa serio, la video serio, sed mi ne volas fari ion tiel, mi diru, komplikan, ĉar fakte estas nur parta trudizoliĝo kaj mi ankoraŭ devas labori multe, sed mi volas montri al vi ion pri Amsterdamo kaj pri mi mem ĉiutage sen muziko. Do, koran dankon kaj mi lasas vin al la medito. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ pro laboraj kialoj mi sekvis gravan eventon pri mutlingvismo kaj mutlingveco, kaj tio inspiris min pri la hodiaŭa medito. Mi volas legi kun vi kaj mediti kun vi sur kelkaj vortoj el la esperantisto jaro 1895. Temas pri fakte gazeta articolo suffice longa, quo estis vercita originale en la russa fare de Zamenhof post oficiala petizio alla cefa administraio della press aferoi en Sankta Peterburgo en jaro 1880, mi estas je pagio 212. Cae la titolo de citiu gazeta articolo estas expono de la motivoi instiganta min peti permesson por el dono de ciu semaina folio en la lingvo internazia. Cae do estas quasi o presento de la celo ed esperanto alla oficialai landai istanzoi. Cae e la dua alineo, Zamenhof parolas pri la lernado de alies lingvoi. Li scribas. Ni rigardo tamen kion ni atingas nun tempe per lernado de la lingvoi alilandai. Devigitai lerni samtempe caicain lingvoin, ni ordinare neniun el ili povas el lerni fundamente. Ca ec tivi mal multuloi, kiwi havis eblezon speciale dedici al lernado de la lingvoi tutan vizon de da jaroi, fin fine scias nur la lingvoin de du gis tri popoloi, sed la tuta cetera mondo restas por ili fermita, kiel antaue. Sed ja, kiom da oferoi oni besonis fari por atingi tiuin ci miserain resultoin? Oni besonis dum tuta vizo da iaroi tormenti la iuna in capo in per diversai mal regulae declinzioi cae coniugazioi, per esceptoi cae per esceptoi e la esceptoi per sen nombra multezzo da fremdai vortoi cae esprimoi. Oni besonis dum tuta vizo da iaroi forsciri ilin della dezza e lerno della gepatra lingvo. Do, tio shainas esti tre forta aserto, se tio pensigas min, char frumatene hodiaŭ mi havis la chanson gastlezioni en Barato, danke al kolego kaj amiko Giri Rao, kiu invitis min pri lingva diversezzo kaj edukado sistemoj en Europo,
Kai mi prenis nur oficiale in documento in kai ec la oficiale documento agnoscas la facton che la elernado de du tiel nomata i fremda i linguoi en la lernei sistemoi tra Europo estas grandiosa fiasco char malplei multo fakte e la lernantoi atingas decan nivelon B1, kiu ecz vere ne estas sendependa. Oni nomas cin sendependa nivelo, sed se vi lernas la prescribon, ci ne estas. Kai do, por usi angla lingvan esprimon, kelkfoje, jes, la angla estas la elefanto en la ĉambro, do la lingvo pri kiu oni tabue ne parolas, sed aliflanke ni povas ankaŭ konsideri la fakton, ke la preteratento pri la ekzisto kaj funkcio de Esperanto kiel vivanta lingvo estas ankaŭ alia verda elefanto en la ĉambro, iusence. Do, estas nekredeble, ke tiuj vortoj, kiuj estis skribitaj en la jaro 1880, do kiam la lingvo aĝis nur unu, ankoraŭ eble aktualas en la kadro almenaŭ de Eŭropo. Aŭ eble ne. Mi ne scias. Ĝuste pro tio mi invitas nin kunmediti pri tio. Do, malfacilas la tago, hodiaŭ unua tago pri la parta tro di isoligio en Amsterdamo kaj Nederlando. Kaj mi restis hejme la tutan tagon, fakte. Kaj do, mi esperas, ke vi ĝuas la novan antaŭmeditojn, kiujn mi planas fari ĉiutage, kaj kompreneble ili estos tre mallongaj, kaj do facile vi povas transalti ilin, ĉar la kutiman kovrilon fare de Paolo Giglione musike kaj de mi bilde restos kiel ĉiam. Do, mi dankas vin pro l'attento. Cis morgau, cae, ciel ciam, antauen, sen fine.